meicroffon. Bore da, gobeithio chi gyd yn iawn. Braf, really nice. Anyway, cyn i ni ddechrau ddoli bore yma, dwi jyst eisiau darllen chydig bach o Psalm 59, adnod 16 ag 17. Sori, dim ond 16 sy'n mynd i ddod fyny ar y sgrin, possibly, ond anyway. So mae'n deud fel hyn. Ond bydda i'n canu am dy rym di ac yn gweiddi'n llawen bob bore am dy fod mor ffyddlon. Rwy ti'n graig saff i mi ac yn lle i mi guddio pan dwi mewn trafferthion. Ti ydi fy nerthu a dwi am ganu mawl i ti. O Dduw, rwyt fel craig ddiogel i mi, y Duw ffyddlon. Dwi jyst yn rili licio'r darna, achos mae fatha bod y salmydd jyst yn gwneud penderfyniad yndi i addoli, fatha dim ots be di circumstances fo. Dwi'n gwybod bod pethau bach haws, pethau'n codi, a da ni'n cael gweld pobl, ond dwi'n meddwl, dychod, fatha, mae dipyn o'n ni dal yn teimlo chydig bach yn wys fy we, ond mae Duw dal yn dda, mae Duw dal yn ffyddlon. Felly gadewch chi ni bore yma jyst dewis addoli fo, be bynnag sy'n mynd ymlaen, jyst dewis, actually na, mae Duw werth addoli a fod i'r unig un sy'n heiddi mawl ni. So cyn i ni ganu, dwi eisiau mynd i weddïon sydyn, a wedyn nawn ni gan ymlaen. Dad, diolch i chdi am dy fawredd di, diolch i chdi bod chdi bob tro'n ffyddlon, pa mae'r byd yn gadael ni lawr, pa mae pethau yn teimlo fatha bod nhw allan o control ni. Diolch bod chdi yn graig, saff a diogel i ni adeiladu bywyd ni ono fo. Dwi jyst yn gweddio am bawb sy'n yma bore yma a pawb sy'n gwylio adra, Dad. Bendithio nhw. Tyrd yn agos atyn nhw, Dad, a helpa i ni agor clona ni i fod yn addoli chdi a canolbwyntio arno chdi bore yma. Yn enw Iesu Grist. Amen. So mynd i ddechrau fel bod God of Hallelujah, os ydych chi eisiau codi, go for it.
godaf halleluja. Fe godaf halleluja. Fe godaf halleluja. Fe godwn halleluja. Fe godwn halleluja. Fe godwn halleluja. Fe godwn halleluja. Fe gana fi yng nghanol y storm, yn uwch ac yn uwch, fe rhiaf y maw, gobaith a ddaw, o'r lludw fe god. Angau a grechwyd, mae'r brenin yn fyw. Just i osgoffa chi, dwi'n clywed rhai o'ch chi'n canu, gewch chi ganu. Nes i'n nghofio dweud. Mae yna orsedd gwri, tu hwn ti
Iesu Grist, myfyriaf ar dy aberthi, i'w dysgu popeth, a marw I mi. Lawer tro, rhyfeddais I ti fach I fi, meddyliau fel hyn daw i'm cof. Meddyliau fel hyn daw i'm cof. Ac unwaith eto sylliw naf ar groes Calfari, a sylweddoli dyfnder gras dy gariad I mi. Diolch I ti eto, roedd a fi ti mywyd yn llwyr. Frenin nef, mor ddyrchafedig ydw I ti, olain dy orsyd, rhyw ddibygau I. Lodydd I ti, tosturiaeth a ti'n gwael fel fi, y moriant y nawr I ti rhoi. Moriant y nawr I ti rhoi. Unwaith eto sylliw naf ar groes Calfari, a sylweddoli dyfnder gras dy gariad I mi. Diolch I ti eto, roedd a fi ti mywyd yn llwyr. Diolch am y groes, diolch am y groes, diolch am y groes fy ffrind. Canaf diolch am y groes, diolch am y groes, diolch am y groes fy niwl. Diolch am y groes, diolch am y groes, diolch am y groes fy ffrind. Diolch am y groes, diolch am y groes, diolch am y groes fy niwl. Ac unwaith eto sylliw naf ar groes Calfari, a sylweddoli dyfnder gras dy gariad I mi. Diolch I ti eto, roedd a fi ti mywyd yn llwyr. Amen. Wel, diolch fawr iawn am yn arwain I mewn addoliad fyna. Gobeithio fod pawb wedi mwynhau'r amser yna o geisio Duw mewn can gyda'n gilydd. Croeso I chi sy'n ymuno â ni o adre hefyd. Dych chi yn gymaint rhan o hyn a phawb arall. Jyst chydig o gyhoeddiadau cyn bod ni yn symud ymlaen. Mae y grwpiau cymuned, mae rhan fwyaf ohonyn nhw wedi gorffen am y tymor. Dwi'n meddwl fod grŵp Arwel y Lowri efo un cyfarfod arall wythnos yma. Wedyn mae yna brec o bythefnos, ond wedyn trwy mis Awst fydd yna fel un supergrŵp yn cyfarfod ar nos Fawrth fydd yn agored I unrhyw un o unrhyw grŵp cymuned neu pobl sydd ddim yn rhan o grŵp cymuned I dropio mewn a cadw mewn cyswllt, rhannu pwyntiau gweddi a gweddio gyda'n gilydd. So bydd hwnna yn dechrau wythnos gyntaf mis Awst.
dyna ni, dwi'n meddwl, yw'r unig cyhoeddiad. Yr un peth arall i esgoffa chi yw mae cyfnod lawri fel intern yn gorffen gyda ni ddiwedd y mis, a fyddwn ni yn nodi hynna cyn bo hir. Ond os oes gyda chi unrhyw eiriau o anogaeth, unrhyw eiriau o ddiolchgarwch i lawri, cuddiad y glustia lawri, yna mae Mari yn hel rhain at ei gilydd. So os allwch chi rannu unrhyw eiriau sydd gyda chi roi i lawri, a dwi'n cymryd byddwn nhw gyd yn cael ei roi mewn cerdyn neu rhywbeth. Dwi'n hopeless yn meddwl am y stuff neis yma. So fydd Mari'n tynnu hwnna at ei gilydd yn y diwrnodau nesaf. So allwch chi rannu nhw efo Mari. Os chi eisiau rhi ffôn neu e-bost Mari yna, siaradwch gyda Mari ar y diwedd. Wedyn siarad am interniaeth, mae gyda ni rhywun newydd yn cychwyn interniaeth gyda ni mis Medi. A mae hi yma, bore yma. Mae hi wedi dod fyny am y penwythnos. So Hannah, ti eisiau ymuno gyda fi yn y ffrynt fan hyn? Fi wedi troi ar. Na ni. So dyma Hannah. O le wyt ti... beth yw enw di? Wel, dwi'n ei hynna. Clyw bach na. O lle wyt ti'n dod, lle ges i dyfagu rhyw general bio? So enw fi di Hannah. Dwi'n dod o Llanelli, ond ges i fy magu yn Sir Benfro, yn Hylffordd, os ych chi'n gwybod y lle yna. So tyfais i lan yn Sir Benfro, a wedyn ar y foment, mae dad fi'n gweinidog, so ar y foment ni yn Llanelli, sy'n just hi fas o Abertawe. Gret, oce. So, falle bod rhai pobl yn meddwl, mae Gwyneb hon yn gyfarwydd. Y rheswm pam bod i Gwyneb hi'n gyfarwydd yw, nath i blwyddyn gap yn gweithio gyda eglwysu'r ardal yma 2 flynedd yn ôl, neu 3 blynedd yn ôl. Bron 3 blynedd yn ôl yn hyn. A fel rhan o'r amser yna, fe nes i dreulio chydig o amser yn gweithio ar rhai pethau gyda ni yma Nghaersalem. Felly dyna pam bod i Gwyneb hi'n gyfarwydd falle i rhai ohonoch chi. Ond beth ti wedi bod yn wneud ers i ni weld ti dwytha? So, dros y 2 flynedd diwetha, symud i gartre, a fi wedi bod yn gweithio fel cynorthwydd dosbarth mewn ysgol Gymraeg yn Abertawe, yn y Mumbles. So, mae wedi bod yn bendith i cael bach o consistency enwedig dros pandemic a lockdown. So, dwi'n mod diolchgar bod Duw wedi rhoi hynny yn fy library. So, Gwych, diolch Hannah. So, da ni'n gobeithio fydd Hannah yn symud fyny yma diwedd mis Awst ac yn cychwyn gyda ni erbyn Sul cynta mis Medi. Da ni wedi ffeindio tŷ iddi sy'n digwydd bod drws nesau i Trystan a Bethan. Felly mae gyda ni rhywun jyst yn checio lan ar ni. Handi iawn. Checio bod hi ddim yn off yr rails ac yn y blaen. Ond jyst un cwestiwn olaf. Pam... Oedd ti'n dweud bod ti mewn swydd eitha cyfforddus, dal yn byw adre gyda rhieni ti, car bach neis gyda ti. Pam bod ti wedi cymryd y cam yma i gamu ffwrdd o hynna a bod eisiau gwneud interniaeth gyda eglwys? Be sy'n tu ôl hynna? Wel, ar y flwyddyn gap, ar ôl gorffen hynna, o'n i wedi teimlo dros y flwyddyn yna, Duw yn dweud, dyma'r lle dwi eisiau ti bod, ond dim eto. Ac ar y pryd, o'n i'n really frustrated. Ond yn edrych nôl, gallu gweld oedd Duw yn edrych ar ôl fi achos Covid, pandemic a popeth. Ond ers ni, fi wedi bod yn poeso mewn i Duw a gweld lle mi eisiau fi arwain. Ac y teimlad o Duw yn y blwyddyn gap na ddim wedi mynd i ffyrdd, wedi mynd yn gryfach os unrhyw beth. A fi'n teimlo galw a Duw ar fy mywyd i gwasanaethu pobl Cymru, i dod yn newyddion da i nhw, enwedig ymhlith y Cymru Cymraeg fyd. So, pan clywis i bod cyfle interniaeth yn dod lan yn Caersalem, o'n i'n meddwl, mae hwnna yn perffaith. So, fi jyst yn edrych ymlaen i gael Duw i fy arwain i, a gweld beth sy'n gyda fe ar fy nghyfer i dros y flwyddyn nesaf. So, fi'n really excited. Na ni, gwych. Diolch fawr iawn, Hannah. Na ni, gyda fynd i start. Ac... A mae'n bwysig i ni gofio, pan da ni, gyda interns yn y capel, fel da ni wedi cael y fendith o wneud efo Lowri dros y 19 mis diwetha, a Coria Catrin a Mared cyn hynny, mae'n bwysig yn bod ni, fel eglwys, yn cofio bod gymaint ganddo ni ddysgu
o'r interns yma, a sgynny nhw ddysgu efo ni. Mae interniaeth yn rhywbeth da ni gyd fel eglwys yn neud wrth i ni dyfu gyda'n gilydd fel disgyblion. So, gawn ni blygu pen mewn gweddi cyn bod ni'n mynd ymlaen. Wel, o Dduw Dad, da ni yn diolch i ti am y tywydd braf yma i gychwyn. Da ni'n diolch am y rhyddid i ddod at yn gilydd, i daddoli di, i ddysgu mwy amdana ti, i brofi ti o Dduw Dad. O Dduw Dad, ar ddiwedd tymor ysgol beth bynnag, da ni jyst yn gofyn ti fendithio y plant a pobl ifanc yr eglwys yma, sy'n falle ar groesffordd, un tymor mewn bywyd yn dod i ben, un arall yn agor. Y tymor yna falle yn llawn cyffro i rai, ond falle yn llawn gofidion i rai eraill. Wel, o Dduw Dad, ni'n gofyn i ti ddod â dy heddwch, i ti ddod â dy shalom i'r teuluoedd a'r pobl ifanc yn yr amser yma o'r flwyddyn lle mae pethau yn newid. O Dduw Dad, da ni'n gofyn i ti fod efo ni gyd nawr wrth i ni droi at dy air di, a da ni'n gofyn i ti jyst ysbrydoli ni allan o i hanes arall o llyfr yr Actau o Dduw Dad. A jyst helpu ni gyd gael yn llenwi gyda gobaith newyddion da Iesu Grist ar ddechrau wythnos arall. Felly, Dduw Dad, ni'n cyflwyno gweddill yr amser bore yma i ti. Da ni'n gofyn i ti fod efo ni sydd yma, ond yr un mor bwysig, da ni'n gofyn i ti weithio nghalonau a cyffwrdd pobl sydd yn ymuno â ni o adre bore yma hefyd. Da ni'n gofyn hyn yn enw arbennig Iesu Grist. Amen. Amen. So, da ni yn dod tua diwedd yn cyfres ni yn mynd trwy llyfr yr Actau. Da ni ar y tren, chi dychmygu bod ni ar y tren, oedd dim tren sy'n gael yn amser y Beibl. Da ni wedi bod ar daith o Jerusalem i Rufain, a mae'r tren yn nesau at Rufain nawr. Nid football's coming to Rome, yw i, ond Paul's coming to Rome. Sorry. O rai fi gael hwnna mewn. So, da ni'n ailgydio yn yr hanes. Da ni'n neidio dros lot o benodau, achos jyst rhyw whistle-stop tour o llyfr yr Actau da ni wedi bod yn neud. Da ni'n neidio i Actau 25, lle mae Paul erbyn hyn wedi cael ei arestio, a mae o flaen dau ddyn pwysig, sef Festus ac Agrippa. Felly dyma yw geiriau Paul o flaen Festus ac Agrippa. Actau 25 adnod 19 ymlaen. Felly, eich mawr hydy, dwi wedi I fyddhau i'r weledigaeth ges I o'r nefoedd. Dwi wedi bod yn dweud wrth bobl fod rhaid iddyn nhw droi cefn ar eu pechodau a throi at Dduw, a byw mewn ffordd sy'n dangos eu bod nhw wedi newid go iawn. Gwnes I hynny gyntaf yn Damascus, ac wedyn yn Jerusalem ac ar draws Judea, a hefyd I bobl o genhedloedd eraill. A dyna pam wnaeth yr Iddewon fy nal I yn y deml a cheisio fy lladdu. Ond mae Duw wedi edrych ar fy ôl I hyd heddiw. A dyna sut dwi'n dal yma I rannu'r neges gyda phawb yn fach a mawr. Dwi'n dweud dim byd mwy na beth y wedodd y proffwydi a Moses fyddai'n digwydd, sef y byddai'r Meseia'n dioddef, ac mae fe fyddai'r cyntaf I ddod yn ôl yn fyw oddi wrth y meirw, yn oleuni Iddewon a phobl o genhedloedd eraill. Yn sydyn, dyma Festus yn gweiddi ac yn torri ar draws ei amddiffyniad. Ti ddim yn gall, Paul. Mae dy hwch ddisg yn dy yrru di'n wallgo. Na, dwi ddim yn wallgo eich anrhydedd Festus, meddai Paul. Mae'r cwbl dwi'n ei ddweud yn berffaith wir ac yn rhesymol. Mae'r brenin Agrippa yn deall y bethau yma, a dwi'n gallu siarad yn blaen gyda ge. Dwi reit siŵr ei fod wedi clywed am hyn I gyd, achos wnaeth y cwbl ddim digwydd mewn rhyw gornel dywych o'r golwg. Agrippa eich mawr hydy, ydych chi'n credu beth y wedodd y proffwydi? Dwi'n gwybod eich bo chi. Wyt ti'n meddwl y gallu di berswadio fi droi'n Gristion mor sydyn â hynny?
Atebodd Paul, yn sydyn y beidio, dwi'n gweddio ar Dduw y gwnewch chi a phawb arall sy'n gwrando arna i yma heddiw ddod yr un fath a fi ar wahân i'r cadwyni yma. Yna, dyma'r brenin yn codi ar ei draed a chododd y llywodraethwr a Bernice gydag a phawb arall oedd yno. Oedden nhw'n sgwrsio wrth fynd allan. Dydy'r dyn wedi gwneud dim byd i heiddi marw na hyd yn oed ei garcharu, medden nhw. Gallet ti ochwn yn rhydd, oni bai am y ffaith ei fod wedi gwneud apel i Gesar, meddai Agrippa wrth Festus. Amen. Dwi'n anghofio roed y tanol llawn mewn fyna. So hwnna'n sydyn. Wedi gorffen yn sydyn fyna. So hanes cyffroes. Hanes lle mae yna ddynion yn deud pethau witty a sydyn a weithiau hash i'w gilydd, ond hanes cyffroes. Nawr, ar y teithiau cenhadol yma, mae Paul wedi bod arno fe yn ail hanner llyfr yr Actau. Mae Paul yn wynebu pob math o anawsterau, pob math o droion trwstan. Mae'n cael ei erlyd gan rhai Iddewon, achos bod nhw'n meddwl bod e'n pregethu cabledd. Mae'r swyddogion Rhufeinig yn ei ofni fe, achos maen nhw'n poeni bod e'n cychwyn rhyw fath o wrthryfel, bydde'n tanseilio i hymerodraeth nhw. Oedd na dadle hyd yn oed wedi digwydd ymhlith y Cristnogion, ac oedd rhai o'n nhw wedi rhoi amser anodd a wedi cwmpo allan efo Paul fel wnaethon ni weld rhai wythnosau nôl. Ac ar ben hynny, mae'n ymddangos, da ni'n darllen o rhai llythyrau, mae Paul yn sgwennu at pobl eraill. Ar ben hynny, mae'n ymddangos bod e'n dioddau o rhywbeth fel IBS, a mae'n meddwl bod yfed bach o win yn gallu sortio hwnna. Doesn't work, trust me. Ac ar ben hynny, ar y ffordd o gwmpas i deithiau, mae e'n cael shipwrecks a dod ar draws gwrachod a phopeth. Basically, mae e'n gwynebu gwrthwynebiad ac anawsterau a troion trwstan bobman mae o'n mynd. Ond, gweitha yr holl anawsterau yma, mae'r genhadaeth Gristnogol yn llwyddo against all odds. Pam bod e'n llwyddo? Oherwydd fod e'n newyddion da. Da ni'n anhofio hynny weithiau, yn dydyn? Yn y wlad yma, pan da ni'n clywed storis am gapeli yn Cai, pan da ni falle efo rhagfarn ynglyn â rhyw brofiad gwael, falle da ni wedi cael mewn eglwys rhywle, da ni'n anhofio bod y genhadaeth Gristnogol yn llwyddo oherwydd bod e'n newyddion da. A mae'n bwysig bod ni yn cofio hynny, mae'n bwysig bod ni'n dathlu hynny, mae'n bwysig mae newyddion da ydy be da ni amdano. Dyna di ystyr efengil, newyddion da wedi i rannu. Dyna mae'n golygu i fod yn bobl efengylaidd. Mae'r term yna, dydy, Cristnogion efengylaidd wedi mynd i olygu rhywbeth eitha trist yn ddiweddar a gyda connotations negyddol. Ond ystyr llythrenol Cristnogion efengylaidd ydy Cristnogion sy'n credu a rhannu y newyddion da. A mae'r newyddion da yma yn newyddion da i bawb. Ac yn arbennig mi oedd y newyddion da i'r math o bobl oedd Paul yn dod ar ei traws. Oedd e'n dod ar draws pobl oedd yn credu mewn diwiau oedd yn flin efo nhw. Oedd e'n dod ar draws pobl oedd yn credu mewn diwiau oedd yn galw arnyn nhw aberthu pob math o bethau, gan gynnwys aberthu i plant a bethau ofnadwy fel yna. A nawr, oedden nhw'n cael clywed am Dduw oedd ddim yn flin gyda nhw, ond Duw oedd o'i plaid nhw. Nid Duw oedd yn galw arnyn nhw gyflwyno aberth, ond Duw oedd yn dweud bod ei hun wedi mynd yn aberth drostyn nhw. Nawr, dychmygwch gymaint o newyddion da oedd hwnna i bobl. Oedd e'n dod ar draws pobl oedd yn byw mewn cymdeithas hyd yn oed fwy anghyfiawn ac anheg a'n cymdeithas ni heddiw. Oedd e'n byw mewn cymdeithas hierarchaidd iawn, hyd yn oed fwy patriarchaidd na'n cymdeithas ni heddiw, le oedd yna gaethweision a'r caethweision yn cael eu camdrin.
Ac yn sydyn reit, oedden nhw'n clywed am Dduw oedd yn dweud fod pawb yn gyfartal. Pawb wedi cael ei creu ar lun a delw Duw. Bod yna werth, bod yna urddas, bod yna bwrpas i bawb yn ddi-wahân. Oedd hwnna'n newyddion da yn doedd. Ac oedd yn gymaint o newyddion da i'r byd Rhufeinig ar y pryd. Oedd y bobl yma dim ond yn gwybod am be o'n nhw'n galw'n Pax Romana. Ystyr Pax Romana ydy heddwch Rhufain. Rhyw syniad, os ydych chi eisiau heddwch yn eich gwlad, os ydych chi eisiau heddwch yn eich bywyd, yna yr unig beth sy'n rhaid i chi wneud ydy bod yn hollol dirngar i'r Cesar, byth cwestiynu awdurdod, dysgu lle mae'ch lle, a wedyn fe gewch chi heddwch. Wel, doedd hwnna ddim yn heddwch go iawn, ac oedd e. Oedd hwnna'n rhyw heddwch, oedd yn cael ei gadw mewn lle drwy gadw pobl dan y bawd, drwy gadw pobl dan droed, drwy wrthrymu pobl, drwy gadw pobl mewn lle trwy drais. Doedd hwnna ddim yn heddwch go iawn. Ond nawr, mi oedd Paul yn rhannu efo pobl am heddwch sydd yn rhyddhau pobl. Yn dod â heddwch i bobl ar bob lefel. Nid rhyw rhyfel, nid rhyw heddwch sy'n seiliedig ar rhyfel parhaus, ond heddwch sydd yn rhoi bywyd i bobl a'r bywyd hwnnw ar ei orau. I fyd blinedig oedd yn hiraethu am achubwr, oedd yr efengyl Gristnogol yn newyddion da. A chyfo be, mewn byd blinedig sydd yn hiraethu am rhywbeth mwy na hyn heddiw, mae'r efengyl Gristnogol dal yn newyddion da, dydy. A tase fi yn Pentecostal nawr, sy'n ymwneud, can I get an amen? Amen, diolch. Go Caddy. Mae'n wir yn dydy. Mae Iesu Grist yn cynnig rhywbeth gymaint mwy, cymaint dyfnach, cymaint fwy o heddwch na mae unrhyw beth arall yn gallu ei gynnig. A dyna pam, gweitha'r gwrthwynebiad, gweitha popeth oedd yn mynd yn wrong, dyna sut oedd y genhadaeth Gristnogol yma gan Paul yn lledu fel tân o ardal i ardal trwy ardal môr y Canoldir. Nawr, oedd Paul ar y ffordd i Rhufain. Dyna lle oedd e eisiau cyrraedd yn y diwedd. Oedd e eisiau pregethu'r efengyl i Cesar. Achos oedd yna rhywbeth eitha fel strategic i wneud, yn dydda. Os oedd e eisiau rhannu'r efengyl Gristnogol trwy'r byd Rhufeinig, wel, pam ddim mynd at y top, dyfod? Os ych chi berswadio boi ar y top i gredu, yna bydd hwnna'n neud y mywyd i bach yn haws. Ond ar y pwynt yma, le ni yn yr hanes, oedd yna 2 foi arall yn sefyll yn ei fforddau. Sef Festus ac Agrippa. Nawr, Festus oedd rhyw fath o canghellor neu prif bos yr ymerodraeth Rhufeinig yn Jwdea. So oedd yr ymerodraeth Rhufeinig, oedd e wedi cael ei rannu mewn i rhanbarthau gwahanol, ac oedd Jwdea yn un o'r rhanbarthau, a Festus oedd un o brif swyddogion yr ymerodraeth Rhufeinig yn Jwdea. So oedd e'n rhywbeth arweinydd gwleidyddol os hoffech chi. Wedyn Agrippa oedd brenin Jwdea. Fe oedd brenin yr Iddewon. Ond doedd e ddim really, oedd e'n rhyw imposter oedd e go iawn, doedd e ddim o chinach Dafydd. So for illustration purposes only, dychmygwch am eiliad, mae Festus oedd Boris Johnson, yn licio meddwl bod e'n prif weinidog Cymru. A wedyn Agrippa, chi'n gwybod le dwi'n mynd fyna nawr, oedd Charles Windsor. Bod e yn Saes, yn meddwl bod e'n dywysog Cymru. Illustration purposes only, dwi ddim yn siŵr neu pwynt gwleidyddol. Honest. Ond dyna'r syniad, chybod, oedden nhw'n arweinwyr oedd yn bwerus iawn, ond mewn gwirionedd, mi oedd eu pŵer nhw actually yn eitha brau
yn eitha brittle, yn eitha seremoniol. Ac felly, oedden nhw'n ddau ddyn, ar bapur yn ddynion pwerus, Festus ac Agrippa, oedden nhw'n ddau ddyn oedd yn nerfus iawn. Oedden nhw'n ddau ddyn oedd yn poeni a basen nhw'n hawdd iawn yn gallu cochi grym, a byddai hawdurdod nhw'n gallu cael eu cymryd oddi wrthyn nhw. A dyna pam oedden nhw'n nerfus am y boi Paul yma, ac yn nerfus ynglyn â lledaeniad y ffydd Gristnogol, achos oedden nhw'n gweld bod e'n rhyw fath o chwildro tawel oedd yn digwydd trwy Jwdea, trwy Môr y Canoldir, ac yn dechrau creu rumbles hyd yn oed i'r awdurdodau yn Rhufain. Oedd Festus wedi gweld mai am resymau crefyddol yn wreiddiol oedd Paul wedi cael ei arestio. Oedd e'n gweld mai rhyw anghydfod oedd wedi codi allan o'r gymuned Iddewig, oedd y rheswm oedd Paul wedi cael ei gyhuddo o darfu ar yr heddwch. Ac felly mae Festus yn mynd â fe draw at Agrippa a dweud, hei, Brenin yr Iddewon, this is your problem, kind of thing. Rhyw ffrai efo chi yr Iddewon, y dadle pwy ydy'r Duw go iawn, not my department, sorta di fe allan Agrippa. A wedyn yn pennod 25 a 26 o Actau, i ni'n gweld Paul yn siarad o flaen Festus ac Agrippa, yn rhoi yr achos. Ond be mae e'n neud ydy siarad am y ffordd mae Duw wedi gweithio yn ei fywyd a sut mae'r hyn mae wedi profi yn newyddion da iddyn nhw, Festus ac Agrippa, ac yn newyddion da i'r byd cyfan. Ac ar ôl i Paul rhannu bod e'n credu fod Iesu Grist wedi dod, just fel oedd Moses a'r proffwydi wedi sôn amdano, fod Iesu Grist wedi atgyfodi unwaith eto fel mae Moses a'r proffwydi'n sôn amdano, mae Festus yn dweud wrth Paul, ti ddim yn gall Paul. Felly dychmygu fe, tas o fo'n cofi dre, ti ddim yn gall met. Ti wedi treulio gormod amser yn y coleg. Ti wedi treulio gormod amser yn darlle'r llyfrau yma, a mae just i wneud ti'n confused. Eisiau chdi just mynd allan yn mwynhau'r hael fel pawb arall. Rhyw fath o agwedd fel yna. A wedyn, mae mateb Agrippa wedyn ddim lot gwell. Mae e'n dweud mewn ffordd nawddoglyd ffwrdd â hi. Ti'n meddwl eich di berswadio fi i droi'n Gristion mor sydyn â hynny? Nawr, pan nes i sgetio allan y gyfres yma o bregethau yn wreiddiol, nes i ddychmygu faswn ni yn gwneud pregaeth ar y pwynt yma ynglyn â sut mae pŵer ac awdurdod Iesu yn fwy ac yn well ac yn popeth nag awdurdod Festus ac Agrippa. A dwi'n siŵr fasa hwnna wedi bod yn bregaeth da iawn a pregaeth pwysig. Ond weithiau mae Duw yn dweutho chi pregethu rhywbeth gwahanol i be oeddech chi falle wedi planio yn wreiddiol. Ac wrth bod fi yn darllen yr hanes yma wythnos yma, nid grym a pŵer Festus ac Agrippa na sefyll allan i fi, ond actually i ymatebion dynol nhw. So am gweddill yr amser yma, dwi ddim am edrych ar Festus ac Agrippa yn ei mawrder a'i swyddi pwysig, ond dwi actually just am edrych arnyn nhw yn bersonol ac yr ymateb dynol maen nhw'n rhoi yn y sefyllfa yma. So mewn ffordd, o fe nôl at y Boris Johnson, Charles Windsor illustration, nid ymateb y prif weinidog, da ni'n mynd i edrych arno, ond ymateb Boris. Nid ymateb y tywysog, ond ymateb Carlo. Nawr, mae'n ymddangos mae bryfado o gan Festus fan hyn wrth ddweud, ti'm yn gall met, ti'm yn gall Paul. Ond dwi actually meddwl mae insecurity oedd yma. Dwi'n meddwl mae dyn oedd yn dal pŵer ar bapur, ond dyn oedd actually yn nerfus iawn.
Dyn oedd yn gwybod fod ei bŵer yn fregus, yn brittle, yn vulnerable iawn sydd fan hyn. Dyn oedd yn byw mewn gymaint o ofn ag unrhyw un arall. Achos, fel da ni'n gwybod o arweinwyr gwleidyddol yn dydd ni, dim ond un camgymeriad am eich gyrfa cyfan chi yn mynd allan trwy'r ffenest. Ac yn amser yr ymerodraeth Rufeinig, ddim jyst byddwch chi'n cael fel front page ar y Sun bod chi wedi cael rhyw scandal neu rhywbeth, ond byddwch chi probably'n cael eich marcho i Rufain a cael eich taflu mewn i'r ring i ymladd efo'r gladiators a probably marw. Dyna pa mor, oedd ganddyn nhw'r pŵer yma'r swyddogion yma, oedd nhw dim ond un camgymeriad i ffwrdd neu un gair i ffwrdd o gael y Cesar jyst yn taflu nhw allan, cymryd i grym nhw i gyd i ffwrdd a'i cosbi nhw. Felly, tu ôl y bravado yma, dwi'n meddwl oedd Festus actually yn ddyn ansicr iawn, yn ddyn oedd yn byw mewn ofn llawn gymaint o pobl gyffredin yn yr amser yma. A wedyn Agrippa yn dweud, gweitha, chybod i sort of throwaway comment dyrmygus wyt ti'n meddwl y gellu di berswadio fi droi'n Gristion mor sydyn â hynny? Mae'n siŵr bydde Agrippa tasa fe'n fodlon cyfaddau hynny, fel un oedd wedi i godi yn y traddodiad Iddewig. Mae'n siŵr oedd ganddo fe'r hiraeth yma i gyfarfod y Meseia, y bydde Moses a'r proffwydi wedi bod yn dweud bydde'n dod. Felly, tu ôl y ffrynt yma, wyt ti'n meddwl bod ti'n mynd i gwneud fi ddod yn Gristion mor sydyn â hynny? Tu ôl y bravado yma, a'r defens yma, dwi'n siŵr oedd na hiraeth yna i gyfarfod y Meseia. Y Meseia bydde fe wedi clywed amdano ers bod yn blentyn. A mae mateb Paul i Agrippa wedi dal fi wythnos yma. Adnod 29. Atebodd Paul, yn sydyn neu beidio. Dwi'n gweddio ar Dduw y gwnewch chi a phawb arall sy'n gwrando arna i yma heddiw ddod yr un fath a fi ar wahân i'r cadwyni yma. So i ddechrau'r throwaway comment ar diwedd, ar wahân i'r cadwyni yma. So mae Paul yn amlwg yn fatha chwarae efo nhw chydig bach. Dwi eisiau chi ddod fel fi, hynny yw bod yn berson sydd wedi ffeindio heddwch yn Iesu. Ond heb y cadwynau, achos oedd yn y carchar. So rhyw fatha, mae'n jocio efo nhw fyna, dwi'n meddwl. Ond y ffreis nath stopio fi oedd dechrau'r frawddeg. So'r cwestiwn cynt, ti'n meddwl bod ti'n mynd i wneud fi ddod yn Gristion mor hawdd â hynny? A mae'n Paul yn dweud, yn sydyn neu beidio. Mae hwnna'n ddiddorol, dydy, yn sydyn neu beidio. Dwi am aros efo hwnna am weddill yn amser ni bore yma, yn sydyn neu beidio. Dwi'n credu fod troedigaeth yn bwysig. Y ddysgeidiaeth feiblaidd yma bod rhywun yn dod i ffydd yn Iesu drwy gael ei ailenni, cael ei geni drachefn. Mae yna deimlad yn anffodus ymhlith y Cymru a rhai capeli Cymraeg. Mae rhyw syniad newydd o Loegr neu o America yw'r syniad o gael eich ailenni i fod yn born again. Mae rhyw syniad estron ydi o. Ond, breaking news, Iesu Grist sy'n dysgu am yr angen i gael eich ailenni. Mae Iesu'n cyfarfod y dyn yma o'r enw Nicodemus, a mae e'n esbonio i Nicodemus ynglyn be mae'n golygu gael eich ailenni, gael eich geni drachefn, gael troedigaeth. Ond, dwi'n meddwl fod y syniad yma o fod yn fatha born again Christian neu y pwysau sy'n gael eich gael geni. Rheswm mae e wedi mynd i gael bach o bad press falle yn y wlad yma a falle mewn gwledydd eraill. Yw oherwydd fod rhai Cristnogion a rhai eglwysi falle wedi rhoi gormod o bwyslais ar sut mae fe'n edrych. Sut mae cael eich ailenni, sut mae cael troedigaeth yn edrych. A dyna pam nath yr
ffreis yna gan Paul, yn sydyn neu beidio dal fi. Mae yna rhai pobl yn cael profiad sydyn a dramatic wrth gyfarfod Iesu. A dwi'n adnabod lot o bobl, lot ohonych chi yma, sydd wedi cael profiadau fel yna. Mae yna rhai Cristnogion wedyn yn debycach i fi. Falle mae'r ffydd Gristnogol yn rhywbeth ydych chi wedi tyfu fyny efo fo, rhywbeth ydych chi wedi etifeddu, ond wedyn dros gyfnod yn eich bywyd i fi pan o'n i yn fy arddegau, ddeis i credu fe dros dy fi fy hun. Ddim bod fi fatha'n massive atheist cynt, ond i wastad wedi credu mewn Duw, ond o'na rhyw bwynt yn dod yn fy mywyd le o'n i'n credu fe dros dy fi fy hun. Mae yna bobl eraill, falle fod y profiad o ddod i ffydd yn rhywbeth sydd wedi digwydd dros gyfnod hir yn eich bywyd chi falle. Ond y pwynt yw, os fel oedd Paul yn dweud, yn sydyn neu beidio, mae yna newid wedi digwydd lle. Mae yna drwedigaeth wedi digwydd. Mae yna ailenni wedi digwydd. Yn sydyn neu beidio. Hynny yw, nid sut da chi'n dod i ffydd sy'n bwysig, ond pwy da chi'n dod i ffydd ynddo fo. Nid a dych chi wedi dilyn rhyw fformiwla penodol, neu adrodd rhyw weddi fformiwleic a cael pob cross every T and dot every dot yn yr union ffordd. Nid bod rhaid i chi cael profiad dramatic mewn oedfa yn y capel neu ar wersyll Cristnogol, neu hyd yn oed ar rhywbeth fel cwrs alffa. Mor arbennig ydy'r pethau yna, a dwi ddim yn chwarae lawr pobl sydd wedi cael profiad o ffydd cyntaf mewn capel, mewn gwersyll Cristnogol neu ar cwrs alffa. Mae'r pethau yna yn bethau pwysig iawn, dyna pam da ni'n neud nhw. Ond mae'n bwysig i ni fod yn ofalus bod ni ddim yn disgwyl i bobl ddod i brofiad ffydd yn yr union rhan ffordd â ni. Achos mae Duw yn torri mewn i galon pawb mewn ffordd ychydig bach yn wahanol. So nid y sut sy'n bwysig, ond y pwy. Fel mae Paul yn dweud, yn sydyn neu beidio. Nid y speed sy'n bwysig, nid y technique sy'n bwysig, nid y lle mae'n digwydd sy'n bwysig, ond pwy sy'n bwysig. Pwy ydy'r Duw sy'n torri mewn i'ch bywyd chi. Nid y cwestiwn yw, wyt ti wedi cael yr un profiad ar hys llwyd, ond wyt ti yn adnabod yr un Duw ar hys llwyd. Nid wyt ti wedi cael profiad o Iesu yn yr union rhan lle a Gweno Hughes. Ti jyst yn digwydd bod ystod ymlaen i Gweno. Nid wyt ti wedi cael profiad o Dduw yn yr union rhan lle a Gweno Hughes, ond wyt ti wedi cael profiad o'r un Duw a Gweno Hughes. A dyna mae Paul yn trio dweud mewn ymateb i Agrippa fan hyn. Mate, all ti droi at Iesu here and then, neu all ti treulio rhai wythnosau, misoedd, falle blynyddoedd yn meddwl amdano fe. Ond beth sy'n bwysig yw bod ti yn y diwedd yn troi at Iesu. A dwi'n meddwl bod hwnna'n bwysig i ni gofio. Oherwydd, mae y mor bwysig fod ni dal yn pregethu a rhannu'r angen i bobl ddod i ffydd yn Iesu. Ond mae'n bwysig hefyd bod ni ddim yn rhy prescriptif ynglyn â sut mae fe'n edrych. Mae'n bwysig bod ni'n sensitif i'r ffaith bod Iesu yn gallu gwneud gwaith y mywydau pob un ohono ni mewn ffordd ychydig yn wahanol. Be sy'n bwysig ydy pwy sy'n tu ôl y peth. Pwy ydy'r Duw sydd yn chwilio am le yng nghalonnau pawb. So un illustration nes i ddod ar draws rhai blynyddoedd yn ôl. Oedd, pan o'n i'n neud prawf gyrru blynyddoedd yn ôl, un o'r manoeuvres oedd rhaid i chi wneud oedd 3-point turn. Dwi'n gwybod sut chi dal goffa wneud o fel rhan o prawf.
Ond oedd galw'r manwfer yn three-point turn bach yn gam arweiniol. Achos oedd y driving instructor yn deitha chi, wel, allwch chi gymryd faint bynnag o turns ydych chi isio. Allwch chi gymryd 4, 5, 6, 7, 8, 10 pwynt ar y turn, ond beth sy'n bwysig yw bod chi yn dechrau fan hyn, a wedyn ar diwedd y manwfer bod chi fel hyn. A mae rhai pobl yn gallu gwneud e mewn quick 3-point turn. Ond mae rhai pobl, fel Austin Powers, hwnna'n niche reference go iawn, yn cymryd lot o turns a falle bod yna, falle bod rhywbeth yn digwydd mewn bywyd a bod chi stopio, gweld deryn hedfan heibio, na ni, mae DHL fan yn gwibio heibio, rai stopio'n bach, dyn cael ymlaen, but eventually ddech chi wedi troi. Ond y pwynt ydy, mae'r person sy'n gwneud quick 3-point turn neu troi yn araf, mae'r ddau berson wedi troi. A dyna sy'n bwysig. Y troi sydd yn bwysig, nid y sit, nid y speed, nid sawl pwynt chi'n cymryd. A mae'r un peth yn wir efo Iesu. Heb Dduw, mae'n bywyd ni jyst yn wynebu. Wel, dim byd, nothingness. Y fi fawr, fi ydy'r Duw yn fy mywyd. Ond wedyn, dyn ni'n cael yn gwahodd mewn ffydd i droi at Iesu. Iesu sydd yn rhoi heddwch i ni. Iesu sy'n rhoi maddeuant i ni. Iesu sy'n rhoi bywyd i ni. A dyna mae Paul yn dweud wrth y ddau ddyn pwysig yma. Yn sydyn neu beidio. Hir, fan hyn rwan, neu cewch adre i feddwl amdano fe. Ond y troi sydd yn bwysig. Troi at yr Iesu. Mae'r hanes yn gorffen wedyn diwedd y pennod adnod 31 a 32. Dydy'r dyn ddim wedi gwneud dim byd i heiddi marw, na hyd yn oed ei garcharu. Gallu ti ei ochon yn rhydd, oni bai, twist, am y ffaith ei fod wedi gwneud apel i Gesar. So mae Festus Agrippa yn gweld yn y bôn, dy'r boi yma heb wneud dim byd troseddol, felly ni ochon yn rhydd nawr. Ond, yn ogystal â bod yn iddew, mi oedd Paul yn ddinesydd Rhufeinig hefyd. Ac felly, os oeddech chi'n ddinesydd Rhufeinig, mi oedd hawl gyda chi ofyn i'ch achos gael ei glywed yn Rhufain. Felly mae Paul yn glyfar iawn yn defnyddio fel y loophole yn yr system gyfreithiol i gael tocyn i fynd i Rhufain fan hyn, mwyn pregethu am Iesu yn Rhufain a gobeithio o flaen Cesar ei hun. A mae hwnna jyst yn atgoffa ni dydy bod y Cristion fel Paul yn cael yn galw hyd yn oed pan mae pethau'n anodd, i jyst chwilio am pob cyfle i fod yn bobl yn newyddion da. I chwilio am bob cyfle jyst i fod yn obaith yn pob sefyllfa, i ddangos i bobl beth ydy heddwch go iawn. Nid Pax Romana, nid heddwch Rhufain, nid y math o heddwch sy'n para mor hir a Instagram story, ond heddwch go iawn, heddwch tragwyddo. A newn ni orffen y daith wythnos nesaf yn Rhufain. Dwi'n gwisgo sandals yn barod. So, a sawl un ohonoch chi, da ni'n Rhufeiniaid. Ond, gewn ni jyst plygu pen mewn gweddi cyn bod y band yn dod fyny. Wel, o Dduw Dad, da ni yn diolch i ti am yr hanes yma, ynglyn â Paul yn cyfarfod y ddau ddyn pwerus yma. Ond eto, dau ddyn oedd tu ôl y pwer yn vulnerable fel unrhyw un arall. O Dduw Dad, ni'n diolch am yr hyder nes di roed i Paul, jyst i siarad am Iesu o flaen y dynion yma. A da ni'n diolch am yr anogaeth gan Paul, lle mae e'n dweud yn sydyn neu beidio. Be sy'n bwysig yw bod Festus ac Agrippa yn dy weld di.
Ac o Dduw Dad, da ni jyst yn cyflwyno pawb sydd yma bore yma, pawb sy'n gwylio o adre. Rhai pobl falle yn reslo gyda'r isiw yna, yn poeni falle bod nhw heb gael yr union rhan profiad a rhywun arall. Felly bod rhywun yma falle angen edifarhau am drio gwthio'u profiad nhw ar rhywun arall. Wel, o Dduw Dad, gad i ni edrych tu hwnt i'r profiad, a tu hwnt i'r sbîd, ac edrych ar pwy da ni angen profi. Pwy sy'n galw ni droi ato fe. Pwy sy'n dweud bod e'n caru ac yn derbyn ni ac yn rhoi heddwch i ni jyst fel i ni. O Dduw Dad, da ni'n diolch bod ti yn Iesu Grist fyna a breichiau agored, a da ni'n diolch fod bywyd efo ti yn newyddion da yn amser Paul, yn newyddion da yn yn amser ni. O Dduw Dad, anfon dy ysbryd i ni gyd ymateb mewn ffydd ac ymateb mewn can nawr. Amen. Os ydych chi eisiau sefyll.